One day I was going to hellfire to check a register of a personality. I want to kill that person, a genuine child of God. But I cannot kill him until when I check the register in hell, because every human being on earth, the day of your naming ceremony, two angels will appear there. One from the hellfire, one from heaven. If your name need to do with idol, the angel of God will disappear. You will not write your name in the book of life. Because in heaven, women are very scarce. In the church, there are many. The day Jesus Christ took me to heaven after he has arrested me, he took me to many places in heaven. But when he took me to where the souls of the saints are resting, I walked for good 1 hour before I can see one woman. And I asked Jesus. So guys, una welcome back to this YouTube channel. In case today na the first time wey you dey come across this YouTube channel, una don already know as e dey go here. And in case today na your first time here, you are highly welcome. My name remain Urom Pikin. Abeg make you help me subscribe, hit on that notification bell, so that anytime we take drop any new update, you go be among the first person wey go receive the notification. My people, no be small thing o. Hey! Nothing wey Musa no go see for Lekki toll gate. One of our Mommy G.O, I believe say many of una know this woman. The only Mommy G.O wey no dey change skirt, the only Mommy G.O wey no dey change shirt. From January to December, na this cloth she dey always dey wear. Dem many, dem reach like three up to four. And I carry all of them, almost all of them, I carry their video come here, come show una. So somebody dey on earth, dey this earth with me and you don dey go heaven, dey go hellfire. She don go dey check list. List, she don go heaven, don go check list of people wey be say, man, dem go make heaven. She don go hellfire, go check the list of people wey be like say, man, dem no go go hellfire. And she dey this earth, my people, my people. Oh, yo, how I told me, the people wey me I just dey sorry for, na the people wey be like say, man, dem dey under her. My people, illiterate, eh? Illiteracy, eh? Na disease o, my people. Because if you look their church, eh, all this Mommy G.O wey dey always dey come out, come give as in fake message. When you mean fake message, their fake message, as in dey deep. If you look am, na old old people dey inside their hall. Na old old men and old old women. If you look am, young girls and young guys no dey inside the church, and I dey sorry for them. I dey sorry for their member. I no dey sorry for all these Mommy G.Os anyway. Na their followers na as in na I dey sorry for. Una know say I first tell una one thing last week here. If most especially we wey dey base for abroad, make una try to dey know the kind of church wey our parents, as in wey una parents dey attend. Na all this kind pastors, all this kind Mommy G.Os, na dem dey put fear for our parents body for Africa, wey be say dem no dey sleep. At the end of the day, dem go come dey get sleepless night. Dem go come dey call us, dey disturb us, dey talk some kind things. Because all this kind Mommy G.Os dem, fake Mommy G.Os, dem don put fear for their body. How can somebody go just come and stand for altar? She say she don go hellfire, go check people list. Know the people wey be like say, man, dem no go go hellfire. She don go heaven. The day wey she go heaven, according to her, she say women scarce well well for heaven. My people, wahala dey o. Nothing wey Mama Osunde no go see for Osunde market. Yo, how I told me, e warn you, my people. No be small thing o. She say the day wey she go heaven, she spend like 1 hour. She no see one woman for heaven. She come begin dey ask Jesus, say, where women come go? Why women no dey for heaven? Ew! Yo, how I told me. So, which kind wahala still be all this one? E never finish there o, because me, I get many videos wey be like say, man, I carry come. This other woman, na still Mommy G.O anyway. She say all the old Nollywood guys, make una watch this video with me. So, Nollywood, you are on your way to hellfire. Nollywood, the one that should really be called Hollywood, but you don't even have any holiness. You think you are on your way to heaven? You are not. You are not. So, I am the voice of the one the Lord is saying as the least on God's list. In case some of you are asking, who gives me the authority? It is the Lord of glory who gives me the authority as a believer to go in his name and speak for him. Nollywood, you are on your broad way to hellfire. This is not the kind of revelation I say. Did Jesus say, I am saying it as a daughter of Zion. My people, una don listen to another Mommy G.O now. This one another Mommy G.O. E say as far say you dey into Nollywood industry, as far say you don be one of them, you don dey act drama. You understand? Because here na pidgin English we take dey knack am. As far say you don dey act drama, Nollywood, na straight to hellfire. You understand? He say as for those ones wey dey for Nollywood, I know, sorry, for Hollywood. He say as far as why you go dey mention Hollywood, you dey for Hollywood and you no holy, you no dey go heaven. Ew. Ew. Okay, wetin come concern Hollywood concern holiness? Wetin, make una ask me now. Wetin concern Hollywood concern holiness? You never talk of all those Nigeria politicians wey be say, man, all those our presido, all these our jaguda, oga wey dey wear agbada, wey dey draw agbada, wey dey sit down for the masses, wey sit down for masses money, wey sit down for poor people money, wey sit down for widows money, money wey dem suppose to take dey build hospitals, dem sit down put. Money wey dem suppose to take dey fix road, dem sit down put. Money wey dem suppose to take dey build electricity, dem sit down put. And people dey get RIP. You never even talk to those ones. You come dey talk to people wey be like say, man, dem dey hustle for their self. People wey be say, man, dem dey hustle, dem dey pay them. You say, man, as far say you no holy, make you no just bother say, ah, God, God, where we dey go for Nigeria? And the worst part, na as me and una dey talk, na everybody na pastor for Nigeria. Everybody, as far as Nigeria is concerned, everybody na pastor for that country. Because why? Dem don turn am to business. Dem don turn am to family business. And once you don dey fit see vision, you don dey fit say, man, you pray for person. Ah, God. Anybody fit heal, anybody fit see vision. As I dey here now, if I decide to say I wan do that thing, say, man, I go tell you wetin you eat sleep, your underwear wey you wear last night, the one wey you wear as you stand with me so. People dey run am. Once you don dey fit do all those things for Nigeria, ew, you go come see old old people. Dem go dey kneel down dey greet you. Dem go dey sleep for ground dey greet you. All these things no call for. If you come to Europe today, Europe now, Oyibo believe on you hustle, you work hard. For Europe today, at the age of 13, 14, 15, 18, dem don dey work. Imagine somebody wey don dey work at the age of 18. She go work till she go reach at the age of 50 or 60 years. How that kind person wan take poor? Tell me now, how you wan take poor? But for Nigeria, we believe to dey pray. Araba, raba, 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 robo, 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 iraba, raba, raba, raba. Una no go let people sleep. Una go dey disturb all the whole neighborhood. And una wey dey pray na una dey heartless pass. Make una forget this one no be issue of make we no judge, whatever, whatever. I don't, make una just drop that issue of make we no judge. This is reality. We have to face the reality. Nigeria of today, we no need prayers. We need action. Welcome to Nigeria, wey you see say you go see full building, fire go enter. Instead of these people to do the necessary thing, dem go dey pray. Which God wan come from heaven come off fire? Make una tell me now. God don already bless each and everybody for that country. God don bless the country called Nigeria. It's now left for us to use action. We need action. This is not the time for prayer. E be like when I go church before Christmas, dem come tell us, as in the person wey e dey lead Sunday school, whatever, e come go use one word. E say, "Make we pray for Nigeria." My people, that guy spoil my mood. Why you go dey raise that kind prayer point, say, "Man, make we pray for Nigeria"? You, when you dey Europe, you don see how things dey function for Europe. You dey raise prayer point, say, "Make we pray for Nigeria." Which I no understand. Pray, na today dem don dey pray. Even before dem born me, dem don dey pray for Nigeria. You understand? This woman come out. You see all the whole Nollywood, dem dey go hell. Ah, God. Well, guys, make e no be like say I too waste una time. Once again, my name still remain Urom Pikin. In case today na your first time here, abeg make you help me share out this video. No fail to subscribe. Make una watch am while we go see each other for the next update coming up soon. Respect, one love, guys. Now, let me show you this one Sister K that was so reluctant to show because she's so annoying. When she came and said, this thing about we shouldn't wear flower. You see that I'm in flower? You shouldn't wear flower. So, Yeshua, the lily of the valley, you know, we shouldn't wear flower. Or maybe we shouldn't wear, if you came and said that God said you shouldn't wear any image and put the scripture, maybe it would be better. You just come, it's not my revelation, but this sister, if you are representing yourself, represent, don't trust anybody. Oh. Represent yourself and stop the confusion. So, she is now believing that Jesus Christ Please ask her, the Jesus Christ she saw in her revelation, is it the long hair, white Jesus, the one on poster in Africa? If she's the one, that's the one that she sees in Jerusalem, that will gather all the nations there. Eh? All the nations will be gathered there. Then she's really in need of help. She needs to really.